I en plezir pour zwenn zot pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Byensir, spor lokal sa bann dernyen zour pe dominen par basketball, sa i tournwa sanpyon klib Losean Endyen. Pwen for sa trwazyenm lazournen ozordi in marke par trwazyenm viktwar konsekitiv pour sanpyon Lig Sesel, Premium Cobras. La zot bat sanpyon Madagaskar, Cospn, par lekar 1 pwen, 67 lo 66. Le de lekip pou zwenn ankor dan dernyen lazournen, e sa i Mardi. Antretan, in osi annan en premye viktwar pour lekip fanm Beach Challenge dan zot dezyenm match ozordi, vis sanpyon Sesel i bat sanpyon Komor, UCM, 64 lo 44. E an se moman, i annan lekip Beau Vallon Heat ki li pe zwe son dezyenm match, son trwazyenm match plito, kont lekip Morisyen, Mahebourg Flippers. E si Beach Challenge in konn son premye viktwar dan de match ozordi, par kont Mont Fleuri li, i lo en parkour de viktwar dan otan rankont. Apre bat Beach Challenge dan son premye match yer, Mont Fleuri i osi fer tonbe sanpyon Komor, UCM. Pour Mont Fleuri ki ti'n deza konn viktwar dan zot premye rankont ler ki zot ti bat Beach Challenge kont UCM sorti Komor pour plis ki en trantenn minit, serten zwer Komoryen pa ti'n pas bann formalite neseser e la ti bezwen serten verifikasyon par Prezidan Zone 7. Ti paret ki keksoz ti kler, menm si ti ankor reste en pti pe dan dout. Menm si lorganizasyon Zone 7 pa ankor ganny serten dokiman, me bann zwer ki ti an koz la ti kapab zwe sa rankont. Donk sa rankont ti pran fen konmanse apepre 3h30, ti'n sipoze demare 3h. Pour Mont Fleuri, se te premye fwa zot vwar sa lekip UCM an aksyon, alor serten prekosyon la ti neseser. Kantmenm sa, zot gard en pti pe kontrol, pa vedir se zot ki ti sa meyer lekip. Alafen premye 10 minit zwe, la skor dan sa premye kar ti enn ase pros, 17 lo 15. Aprezan sa rankont ti donn lendikasyon ki ti pou enn tre dir dan li menm, ler ou pran kont ki bann Komoryen ti annan serten kalite dan zot zwe. Sirman basket Komor pe refer konpletman. Mont Fleuri se te regroup byen konman en lekip e la fer sir ki zot zis kapab pase dan sa dezyenm kar. Ankor si bann viziter i eseye, parler i mank en pti pe kalite, sirtou lo sitiasyon zwe, me sa ki kler se zot kondisyon fizik i alaoter, pli meyer ki pour sa enn Mont Fleuri dan sa dezyenm kar. Lekip sorti Sesel, se zot ki pli byen plase la, zot fer skor ariv 33-24. 9 pwen lekar, nanryen pa ankor gannyen dan en rankont basketball. Ler ou pran kont la, dan sa konpetisyon fanm pour klib Zone 7 Lafrik, kot selman trwa lekip ti pe partisipe. Alor la, Mont Fleuri ti pou bezwen met bar en pti pe pli o pour zot kapab fer en diferans. Se te dan trwazyenm kar ki la sa lekip sanpyon Sesel an 2017 i vini, i zwe en basketball en pti pe pli byen, avek bi ki zot krwar ki la zot ti pou kapab pas sa lekip, met plis presyon dan defans. Zot zis vwar zot en pti pe pli byen dan zot lorganizasyon zwe konpare avek sa lekip an ver ki parler keksoz i zis dezorganize e la zot pa kapab mentenir zot zwe. Mont Fleuri ti fer sir zot reste kalm, kontinyen met presyon avek bi se zot ki fer en diferans alafen. La, wi, sa trwazyenm kar, tou ti'n tonm byen pour sa lekip Mont Fleuri, kot zot met 19 pwen, UCM 10, ti'n ariv 52-34. Deza lo sa skor 52-34, ti alors difisil vwar ki mannyer bann Komoryen ti pou kapab refer, akoz ti reste ankor 10 minit pour fer en diferans la dan sa rankont. La zot antre avek bi ki zot esey krwar zot ti pou kapab mont sa lekar pwen, esey fer Mont Fleuri ditor la dan sa kar, me pa ti leka, parski bann zwer sorti dan lekip Mont Fleuri ti pe senpleman met keksoz byen dan defans. E la, en keksoz ki lantrener Tony Juliette ti pe fer byen dan sa rankont, se te fer sir ki tou zwer i pas lo court, sirtou son bann zenn zwer lespwar pour lekip Mont Fleuri. Aprezan, Mont Fleuri se te fer kontre basket e fer sir ki la zot kontinyen gard zot dominasyon. Mont Fleuri reste byen e fer sir ki la se zot ki fini sa rankont tre byen. Zot fer sir ki dan sa katriyenm kar napa okenn landrwa pour sa lekip viziter kapab pase. UCM kapab dir eseye, me zot pa kapab fer en diferans. Mont Fleuri reste an kontrol sa rankont. Zot byen pour ale pour pran lo en skor 70-51. Konmanse, nou'n konmans en pti pe, apepre. atake, me selman apre mon sey aziste en pti pe mon defans pour nou konsantre en pti pe plis dan fast break. Me par kont, sa ki mon'n servi in marse, sa in fer nou ganny sa match. Aprezan, Mont Fleuri, sanpyon Lig Sesel lannen pase, i de viktwar dan otan rankont konpetisyon klib Lafrik Zone 7. Bon, definitivman, nou pe pran tou game parey en final, e mon bann zwer zot bezwen reste focus, reste konsantre. I pa savedir nou ganny de match ki savedir nou fini ganny konpetisyon. Savedir reste nou ankor de match, match pli enportan se sa dernyen match ki nou pou zwe Beach Challenge. E mon bann zwer bezwen reste focus, reste konsantre ziska ler nou zwe sa dernyen match. E pour lot sanpyon Sesel, zot dezyenm viktwar, nou pe koz lo Premium Cobras, zot dezyenm viktwar yer ti lo zot gran rival lokal, Beau Vallon Heat. Konpare avek zot rankont ozordi kont lekip Malgas, match yer kont Beau Vallon Heat ti enn pli fasil. La Premium Cobras i fer viktwar par lekar 29 pwen, 81 lo 52. De lekip ki'n konn konmansman diferan dan sa konpetisyon klib Zone 7 Lafrik. Pour sanpyon Lig Sesel 2017, Premium Cobra, pour zot sete viktwar dan premye match kont klib sorti Moris. Par kont, Beau Vallon Heat, zot ti perdi kont lekip sorti Madagaskar, Coast PN, lot favori sa sanpyona. Alor, dan li menm, ti promet en rankont dir, sirtou pour Beau Vallon Heat, ki dan lespri en dezyenm defet i dousman dousman konmans tir zot parmi bann favori. Pour Premium Cobra, zot en dezyenm viktwar konsekitiv i kit zot byen dan parkour sa konpetisyon. En premye kar ase byen pour tou le de lekip sorti Sesel. La selman zot konn kanmarad tre byen. La ti enn ase balanse, Cobra i devan 17 lo 15. De pwen lekar ti zis krwar ki sa rankont ti pou enn pli dir, me ler ki sa lekip an blan i met plis presyon dan zwe, fors Beau Vallon Heat pour perdi konpletman la dan sa dezyenm kar. La bann zwer lantrener Dominique Pillay i demontre kwa ki'n fer zot sa lafors lannen pase dan lig basketball lokal. Pa kapab vwar ki mannyer sa lekip ki baze Beau Vallon pa ti pe perform alaoter labitid zot zwe byen. En kar la kot Premium Cobras i met 17, Beau Vallon Heat i zis kapab met 9. E lekar pwen aprezan ti'n vin en zafer 10. Vedir doub travay lo bann zwer lantrener Roy Noel. Pour Premium Cobras, avek servis Abdel Silla dan zot kalite, sirman ti'n anmenn en diferans dan zot zwe. Apre osi ti annan Solo, labitid for menm dan son kalite. James osi ti'n anmenn son kontribisyon. Tou sa bann etranze ki form parti sa lekip Premium Cobras e osi ki ti pe fer byen menm son kontribisyon, pa ti lot ki Malgas Dance, ki li 3 pwen i gard son lekip Cobra byen dan sa zwe. En Beau Vallon Heat mank agresivite, napa konbativite lo court, pa pou kapab donn en bon performans. Kot la, apre 30 minit zwe, Cobra i met 26, Beau Vallon i zis kapab met 12, la ti'n ariv a 60-36, alor lo sa skor ti napa okenn sans pour Beau Vallon Heat kapab dir refer e esey krwar ki katriyenm kar i kapab sanz direksyon sa rankont. Petet dan lespri ti la, me lo court nanryen pa ti pe ganny materyalize e menm marse, parski Beau Vallon Heat ti'n senpleman perdi en pe, tourn dan sa zwe, la sa lekip Beau Vallon Heat, Premium Cobra konfortab dan zot zwe, reste pozitiv e kontinyen mentenir presyon ki alafen sa kar reste touzour dan zot lavantaz, sa fwa si i fini 21 lo 16. Alafen sa rankont, Premium Cobras 81, Beau Vallon Heat 52. Look, skor i dir pour li menm, 29 pwen diferans. So, mon krwar nou'n kapitaliz trwazyenm quarter. Premye quarter ti zis petet study Beau Vallon, gete mannyer zot sa. But defensively, nou'n zwe very good defense, Beau Vallon skor 52. Selman ankor, mon ti krwar Beau Vallon pou vin pli for ki sa. Me selman, mon bann zwer bezwen realize, bezwen pas mesaz avek zot tanto ki, regardless of the score, nou'n fer de win, i pa fini la. Me si nou ankor kat game, demen sa enn Malgas i pli serye. Ozordi, ou war performans Malgas, nivo in monte. So, nou bezwen dir zot pa overconfidence e stay focus at all cost. Nou bezwen ganny sa game demen kont Malgas. Premyerman, mon ti a kontan felisit Cobra. Mon krwar, I mean, tou dimoun in vwar, zot in zwe en game solid. En game ki vreman stratezi pour zot, e E two wins set a go, i vreman pozitif pour Cobra. Pour Beau Vallon Heat, nou'n perdi nou premye de game. Nou vreman dezapwente. I annan ankor trwa game reste. So, a se moman, nou konsern i nou kaptenn, ki parey nou'n vwar, son injury, it's really bad. So la, tou nou focus i pour fer sir ki i kapab annan speedy recovery, pour nou fer sir ki nou repran game demen avek Mahebourg. Apre, nou pou zwe avek sa tim Malgas, avek Cobra ankor en kou. E vreman, nou anvi la, nou remet nou tim, fer sir ki zot krwar. I mean, Beau Vallon Heat i en tim for. E zis, sometimes things doesn't click, you know. So, back to the drawing board. Nou pozitif, nou pa anvi give up. We still have a chance to win. E touzour sa tournwa sanpyon klib Losean Endyen, demen i en zour repo e bann match pou repran Dimans, kot pou annan ankor trwa rankont Palais des Sports. Mon kontinyen avek foutbol, ozordi i ti annan trwa match lo progranm. Dabor dan Lig CPL Premye Divizyon, La Digue, La Passe e plito Red Star Defence Forces i kit lo draw 1 lo 1, e Praslin, Saint Louis i sibir defet 3-2 kont lekip Revengers. E apre, dan Saint Michel ki li'n kalifye semifinal tournwa pour Lakoup Grand Case, sa apre son viktwar 12-0 lo lekip trwazyenm divizyon Bel Air. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.